Anya laki din! Paray, kita bisa ka ni Pia. Apay ay pare? Naklistaking samay. Nagguyaw ka mo ting. Korsing ti makit-kitam sa nga stacking. Isong araw ti kaya kung ipakita king ka. Nagposkol ti korsing na jaw. Mangig na ka. Ha? Ni, timalyawin. Nagkusilap pay. Ay. Sapay na iraman nak akinusilapan na kat si katimanguyaw kang kuwana. Denggam na ito ibagak Akala ko stacking. Yung pala'y korsing. Ay, Siyak ka diti paspasagitam si Kanorlan. Ay, sus, Ha? ay, sus, Siyak ka ay, di? sus. Ay, awan imbaga kasi ka. Nasilyang ka mo adagaw. Siyak kaya taglugan kita tricycle mo. kita naksayanan ti pasaheros mo. Sapay balasang. Never, never, never! Sa anak ko nga aglugan iti tricycle deta Anorlan. Kunamlan no asino akagugwatwan. Ha? Ay manong, umasinad ka dito. Ay, apay ading Pia. Ay, ma'am gayam. Itulod nakman iti eskwelaan. Ninurlan mo tinakapila. Uray pa'y, gaputa inuyaw na. Agkalaban kami. Ay, sus, delikado. Gubat manay. Adda lotion mo dita, Ma'am Arlen. Apay aya, Dumawatak man, naglotion akmat ije balay mi, sakbay apim manawak. Ngam, nakakurkursingak matlatta. ay na, dahito yung amin tiyempo na. Nalamiis ngamin ita apanawan. Iso nga agkukursing dagiti tattao. Ay, wen nga rod, sapay nagngina jay whitening lotion a ginatang ko. Agkursingak matlatta. Apay ay akal lahat nagbalin ka a conscious dita kursing mo. Ay na, kadno inuyaw nak ni Norlan dita paradaan da. Nakatakderak laang ijay nga aguruuray iti pagluganak. Pagamuan, tagkakatawadan. Daytoy gayam kursing ko ti katawaan da. Apay akay kayat nakangas-asaran ni Norlan. Nakaululimak mat no siyak ti pasahero na. Nakauy-uyaw, feeling gwapo. Aywan gayam. Saan ka agus usar iti lotion? Saan ato malab kanyak ti lotion? Anya nga ito susaram? Lana! Lana tinyog! Ah, Nagbisa si ka. Uray siguro makalawas. Saan ka nga agkursing apulos? hello Manong. Adda meeting mi ita amalam dito eskwelaan mi. Basta ka di. Uray alas 6 nakton nga umay alaan. Agpaitulog nga min ka ruba tayo di ospital ta maulaw ka na. Saan ka madagas adi ka? Anya, kat kasano akon ngay ama kaawid. Di ka madanagan ta dumagasak iti paradaan. Kasaritak ti driver nga umay mangalakin ka. Sige, di mo liplipatan ah. Kasino ka na kayo ti mabalin ang markila? Ay, isa ko na. Asino ti pasaheros manaw? Ni ading ko apiya. Marabyan da ka nung agawid iti eskwilaan. Ay siya kong manaw. Ni, kasino nga kada kayo ti pilyak? Ninurlan latan manaw. Imbag day tatabaro. Diya mo mabalin ang marabyan ata kung mo ni bakakaw. Sige lang aruden, Norlan. Alas 6, naskain nga da ka ni eskwilaan. Sige manaw. Arigla daw. Anyamot tan. Nagadula unay ti papaaramid da kada tayo at teachers. Ay, wen nga rod. Nanayunan manen. Imbag lakit di ata nga to damat basit ti sweldo tayo. Sapay pasado alas 6 analpas ti meeting. Tanagado ti impahabol na nga imbagbaga. Rabiin. Ayan nga tadya kinasarita ni Manong ko amang sukon kanya. Adda kinasarita na? Wen, ngam awan pa imot. Ay, isuday ta nilakay ko. Makilugan kan dito'y kutseme. Mayaw awanan adya kinasarita ni Manong ko. Maudi ka nga rudan, tao muna akon. Sige. Hello, Miss Beauty Paul. Ha? Anya ter aramidem di tapuon ti kayo? Nakatakday. Ururayan ka. Tapay ngururayan na. Mabilag. Tinakalaan yung tricycle ka. Sikat ti kinasarita ni Manong ko amang sukon kanya. Uwan ma'am, aglugang kang. Anyangat ni Manongan. Nagado ang maayaban na. To'y paymat kalaban ko. Ha? Umay kaglugan na, hindi na agtudon ma'am. Arkila ko madayto yung gaputan na pindas ka. Ay, libre na. Oh.
na kamula sinuhon, Minurlan. Inton maminsan nga agayab ka iti pagluganak at tricycle saan aday jay anorlan ti pilyam. Isulang mo ti mabalin, ta isulang ti baro ijay. Ada asawa na giti na duma driver. Kat di da kayat ti marabyan, tamaong tanda. Kalaban ko day jay. Laban mo! Na, kaano ka pa yan nakasursuro ang makilaban iti lalaki, mate? Nakauy-uyaw nga rod, imbag kumamit no gwapo. Apay akalaban mo ka nagsingpet ni Nurlan, kano naggagat pa yabaraw. Ay, basta jak kayat ti ugali na. Manungay ti plitim kong kuwana. Awan, saan mo't anag pabayad? Makitam na ita kinaanos na. Inuray na ka, intulod na ka, nakaradkad ka di manon dito'y balay. Kalaban ng pailaeng, no daduma at tricycle driver da ita. Kunadan ang 5 gaso, ti arkilam, kunadan na. Apay nga ta dire-diretso mo ta na magmag na ni Pia, Nurlan. Ay sus, di nan samak kaya taglugan diti paradaan tayo. Ay, huwag nga raw. Sa pinaka nga, ti ulo na, magnatyo. Isnabira mo tayo, si kamo ngamin. Napapabasulan na ngay. Ino ka na yun mo arurudin. Wagas ko lang mo. Aday ka, tapno mapansin na. Type mo sa ngamin. Di mo pa ilaka arman mo. Nga nga raw, amuno ko sa ano nga armang paray. Maestra mo nga, ay, idinto tamay sa lang. Tricycle driver. Ay sus, anya tinapasamak ka ni Pia dyan kalsada. Ay, naman kita ay. Darasay man kan. Inakaw, umaya ka, my love! Anya tinapasamak king ka, my love? Anya may labas sasawam? Nay, katukol tales na rita sandal mo ah. Kat, anya kumaita. Unay mo tiyong umay katulungan ah. Jak ka sa pulan titulong mo. Sige, umadayo ka ditoy. Kasano ka mapanagisuro ay? Natukol mo dito hills na dito may sasandal mo. Ha? Wan paiso. Ay sus, maladaw akon. Isungarod at tulungan ka. Agkatulungan na karudin Nakamuleng-leng ka mga lataditan. Iyawa mo kanya dito may sasandal mo. Diyan natukol ti hills na? Di may sa. Na, ananuang? Kastaw yo. Ha? Tinukol mo ti hills na? Why, padaasam di magnano mayatay. Ay na. Mabalinan ang mapanak mangisuro. Kaya adaking ka, ano kaya mo pa nga ipagkadag ito hills ti sandal mo? Wino pagsungrod mo. Hay, maladaw ako na niya. Maguray ka lang. Tinakalaan di tricycle ka. Ay, kunaklakit din no maladaw ako. Katimbag man ta saan ka analadaw? Tano naladaw ka? Sigurado a sermona nakajay bakla a principal tayo. Wen nga rod, imbag lakit din taada ni Norlan anang itulot kanya. Ni Norlan manan. Kat isumat kinaalisto nga imay timulong kanya. Oy, addan sa madeb-develop kada kayo adwa. Awa na, kanya kumangay mat. Nadlaw ko lang amin, nagbalin kan a conscious iti langam. Idi nagbiro ka iti lotion kanyak. Ay, wanan niya. Ay, ayat daytan, Pia. Agtal na ka man. Anya lakit din. Agayat kan. Ay so, saan ang mapasamak data? Saan aday chay anorlan? Lapdak tiriknak. Ni, nanang, anya day talutlutuin nyo? Ay, dahil man pulutan ka no, namanong mo. Pulutan da. Ay, adamot kadwa na nga agin inom ija likod, ti balay. Ay na, ung tantumanan ni bakit na no kasta nga aginom-inom. Ay, kaing kamankit di itad dahil pulutan da. Sige nanang, tainak itad. Dahil to'y, itad mo, kadakwa da. Wan nanang. Ay, asino ayat ikadwa ni manong nga aginom. Bayaw! Di ka madanagan, tasyak ti makamukan ka. Wambayaw, ag talaga king ka. Norlan? Pia, umay ka na. Good morning, Ma'am Pia. Anya, ma'am, hani ko nam.
Umay ko lang ito daytoy pulutan nyo alinuto ni nanang. Anya timang mangag ko ahani kas kadabayaw manong. Adaya mait bayaw. Awam mo mo bayaw. Anya ti pagtungtungtungan nyo. Malalala. Idi summan dito'y dayta. Makapulpulutan kami kani bayaw ko. Ha? Apa nga yung tupak mo? Di naksamag kaya ni Pia, bayaw. Ay, di ka matanagan. Tasyak ti makamu bayaw. Dinak man aram iti dayta alalaki manong. Ay, kagura naksamag itong bayaw. Italang dayta bayaw. Don't worry. Apay kasla na po kaw mo tindagi tinagado akamuro ni Norlan. Kasla timayag, kan gimwapo pa yan. Nagwapo magayam, oray kas jay ti ayog na. Ay, siripek man dito'y tawa, no iso dayta, amangan mat no sabali a Norlan. Ay sus, pimurma pa yan, kan nagbanglo ti pahiod na. Pia! Ah? Apay nanang? Apay, asino ti sersiripom di tatawa? Ah? Awan. Nan kita akman. Awan ko naklangaro din. Na, apay, agar-aram kan ni Norlan. Saan? Pag ano kumangay, ko tricycle driver lang. Paunay mo ti panang tagibasit mo kan kwa na anak ka. Uray no tricycle driver, tanaanos abaro. Saan nga road? Aping ipilit yo. Damdamagan na nga bain, numabalin na kakano nga arman. Anya nga'y tinsong ba't yun nanang? Ay kat, wen kunak adagos ah. Ay saan ka nagpili-pili? Basta naanos ka nasingpet. Wen kunam adagos. Anya? Ay, an-anwam tinakaadal, no babaero mat kan sa daw. Nakon mangisuro mano. Itulod nakon. Ay, nanagsakit ti rayo. Makalimtag man ang anay-anay. Kasi no nga'y ti mangitulog kanyak iti eskwelaan. Apay nga miin, ta saan ka nagtumar iti agas mo. Dajay, nagbusinan. Ururayin na ka ni Norlan. Iso manan? Ingkaki din. Wala daw kan. Minsamot Norlan, dyan ang itulod manin kan ka itay bigat. Wen, kasano, agsakit mat ni manong ko. Ay, matintin nagsamot ang diriknam kan kwa na. Sana? Nagpormamot tan ita ni Norlan. Uray ko lang naangot ti pabanglo na itay. Gimwapoan niya. Napukaw matindag iti kamuro na. Kasta talaga ti agayat. Agbalin analawag tinasipngat alanga. Anya? Kastak mat edi kinilakay ko kat. Idi na inlaba kon kan kwa na. Panagkitak matan kan kwa na kat ni Brad Pitt. Nagpigsamit iti todo. Diya kon makaawid no kastoy lang. Dito yak pa lang balayo ah. Pia, numabalin ah. Mabalinlat tama. Ha? Ay, no kasta ilayon ko na ti agaran. Agaran kan? Uway, kay idi pa yung alam na lab ka, Pia. Pasensya ka na ta, inuuyaw ka iday. Wagas ko lang na jay, tatlong marik man ti kaadak dito lubak, mga ayat king kay tinapunaw. Ay, kasjay kaya. Uwang Pia, I love you. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Oh, nyati mo ko ng pare. Mayat mo lang tibusin na ti motor ka. Mayat paray, pagpigsa. Jibusina ti motor ka. Siyak lang ti makangag. Local gayam? Ay, di mo magkatawaan yung motor ko, paray. Kaya ti motor mo? Ada, aja balay may, paray. Kaya apa nga di mo usarangay? Madingarog nga gandar, paray.
Kaanom lagi natang da jengay? Second hand mo ngamin paray. Nagadot iterdi na. Mga lakang aminan iti barbarumot paray. Kasla iti motor ko. Siya man ti mang pabusina paray. Dito iti busina na Sa gidam labasit. Okay ka. Di mo italtal mo unay. Detan. Ay na, nagmayatay. Automatic paray. Isumahit. Ay na, nagpigsan. Kadyak mo tinalmagan unay. Sinagid ko lang paray. Mati nga ron. Wan mare, adda ka aruba tayo anak itaray. Asino day ta akaaruba tayo? Tay ngay, itay pa'y amang mga kudayday abusina mare. Marurudak, sapay nagpigsa. Ditan sa kantina di talaog. Kaslag palastog. Ay na, talaga mo't apuro na lalastog dagiti agmut motor dito'y lugar tayo. Kat no pasaray mariingak ititang nga tirabi gaputa nagtatagari ti lumabas a motor. Kastang rod mare, linapdak nila kay ko amangala iti hulugan a motor. Ngem na panlatta na ngala. Nimot lakay kumare, nangala iti second hand a motor. Ita, saanin nga gandar? Ultimo busina na, saan pa yan amangag? Joy, umay ka man bit dito'y kusina. Joy! Apay nanang! Asino jay agpapaandar iti motor? Asino pa'y kuman, no saan ani tatang? Ibagaman kan kuha na nga isardeng na apaandaron day ta motor. Tanay, maringgura na. Ipaspasikat na ngamin kadagiti karuba. Ibagam asaan na nga ipasikat. Ingkay baga, darasam ta nagsakitan tilapayag ko. Awan matan ni tatang. Kanti motor na dito ruwar. Pinabanerber naman ang jabaro ang motor na. Inak ibaga ka ni nanang. Ay, adamanan maungtan. Puunay mo't daytan. Kasano kuma ama imas ko timangan. No addaray ta motor mo, aso manubli di ta kalsada. Sapay nagpigsa ti ungor na. Mangan kalaeng ka, di ba kahit? Dak nga ron makapangan. Saan ka nga gungay, tanay? Agpugso na tayo na pwede tangiwat mo. No kasta nga gungit ka. Nangag mo? Saan lalo manabas? Ang nagpigsa pa'y ti busina na. No apay, adito'y pailaang sangwanan ti balay ti pagbusinaan na. Hoy! No awan maaramid mo, mapankag motor ije adayaw. Ni pare ka rin din dayta. Iso nga busbusina. Nakita na nga may. Bakit? Ni kumparem ariden? Ay, kundi lastog nga ilabas-labas na dayjay abaro ang motor na. Ang hulugan tumot lang. Agkalunkun kan itinanganan si Kajoy. Apay, saan tayo nga orayan ni tatang amangan? Saan tayo mat nga mo no sa di numanan tinapanan na. Timanaw manan, tapno mapan na ipasikat jay motor na akabarbaraw. Isulang kano ti addaan kas jay ang motor dito lugar tayo. Di na pa'y nabayadan. Kas tauna yun ti panang ipasikat na. Imbes ko maamapan ag trabaho, saan taday ta agpaspasyar tar aramiden na. Kunak man numapan ka agsak do. Madamdama ka day. Day tamanan motor mo o second hand ti tartari maanam. Agmalmalam ka manan ditan. Naperdi nga raw. Iso anas ka na tarimaanag. Kat, asino nga raw di mapan agsak do. Saan pa'y anapakandag iti tarakan ababoy? Umanungik da. Inakto pa ka na Adda kat tinapanunot ko. Anasaya at asolusyon day ta problema mlakay. Ha? Solusyon ko na bakit? Nagmayatay, tatulungan nak ni bakit ko amang panunot iti solusyon. Mabait lang. Tamapan ko alaan, day solusyon di ta parikot mo. Sa bagay
No ni bakit ko iti mang panunot iti solusyon, agkaramayat. Nalaing kay, ngagpanunot iti solusyon, ni bakit ka? Oh, adoy, ipakitak ti aramidon ta. Kastoy ni oh. Nay. Apay ngay, sinjam mo iti lighter na ito yung motor ko ba ay? Katap numalpasan ti rigat mo, puuran tan. Ay, sana. Idapam man na ito lighter mo. Sumgod na ito yung motor ko. Idapam kunak na ito na eh. Madanagan ak paray. Iso ajak unay pumampanaw di balay may. Kanya pa kadanagam. Jay second hand na motor ko. Puuran mo ni bakit kong paray. Sus, madi ano po oran na? Jay tagarod kat paray. Agrik-reklamo. Ngay sulat ta kanong aminin tiya sa sikaswag. Jak pa'y matulungan kanong kadagiti trabaho di balay may. Ay kinudungdungom day dyan ang motor ak orekas jay asiken han ay asikasumlat ha. Kanayon ngamin na maperde paray. Tasikan hankit nga raw. No maperde di prino na. Sumaro no maperde. Di manabila na. Nakaw. Isumod lagay makagura ni Mrs. Mau. Ay, bantaya. Ta mga no sinjan na nga agpaiso paray. Ha. Anya ti aramid dam lakay. Adaya ti paparamid mo kanyak. Kunak, mapan kagumatang iti asin. Anya ayapay lang ti pampanunutam. Pampanunutay. Awamoy. Nagadayo ti turong dagita matam. Nagadayo ayamay. Nagasilag. Mulmulong langam day ta second hand a motor mo. Wine. Natarimaan ka. Maganda rin ba kahit? Mala, ing kagumatangan iti asin. Wine. O sarek man day ta motor ka. Wow, darasam tapno mangantayon. Agapantikan na. Ay, paray. Apay. Ay, dahito man motor ko paray. Saan mga agapanteng? Pinumaya mo ti andar na. Tinarimaan ko ngamin paray. Ang agbusina. Ay, napigsa mo ta. Tibusina na paray. Tengga mga rob. Teta ti busina na. Mapiksa iti rugi. Inot ako mapsaot. Mayat mo tiday paray. Ay, one more time man ti busina na paray. One more time. Nay. Nay, Maria talaga paray. Ay, sus managbabayin sa akin ti busina ti motor mo pare ah. Bakla tibusina na to. Na ah. Sa nuwakitan nga makaaway. Sapay orayin ni bakit kunti ginatang ko nga say. Ay, kuha paray. Iduron mo ta motor mo. Nagbayag ka matan agim matang iti asin. Nagmotor ka pa'y matngarod. Nagnagnakala ko man. Aguray ka ba kahit ta istorya ag tinapasamak. Denggan. O anya, istoryaam, kabayatan nga aglot-loto ah. Idi na pa naggimatang dita kantina. Mayat pa'y mo tandar na dita motor ko. Agbusina pa'y mo. Ang hindi nakagatang ako ni iti asin. Idi agawid akaon. Agandar mo dita motor ko. Saan nga agapantay? Kat, second hand nga raw. Katap na awanan ti problema. Lighter manayin dita yaw-awat mo ba kahit? Ingkan puuran, dayjay salbag a motor. Ha? Tauray siyak, maumak matan. Awan mat serbina kat. Gatang kaagatang iti pyesa na. Ang saan matlata matarimaan. Ingkan puuran. Ne, si Kamat, papanamaya, ta inal daw ka nga awan dito'y balay. Di tala nga. Apay ah. Di ka lang makatal na dito'y balay. Manipod idinaaddaan ka iti motor. Panaw ka, panaw. Ay, nagado kang aminan na pangibabaw na amaw. Ibaon na ka mapanaglaba. Agbayad iti kuryente kanda naw. Nung ka. Na, kat, apay anak ka helmet ka manan. Saan kamot nga ibabaw na? Ada pa panak, di takaruba. Ay, bakit? Ikanak man iti paggasolina. Kita man day ka. Siyak pa'y ti pagdawatam iti paggasolinam. Ay, oo na yun.
Uray 100 pesos lang. Bakit? Sige, agsubli ka adagos ha. Why? Ay namare, oray siya, kat agsakit ti ulok iti dayta second hand a motor nila kay ko. Taapay, mare. Kano isulangan ti paggasgastusan na. Gatang-agatang iti piyesa. Kat na oray nila kay ko. Agkaradawat, iti igatang na iti gasolina. Gastos ti maaddaan iti motor, mare. Ay talaga, gastos. Kanayon apatarimaan nila kay ko jay motor na. Di na pa yun masangot ti tumulong. Nilakay ko mat, kanayon arumwar. Mas daawak nung sa dinulaang anti papapanan na. Ay kat siputam amare. Amangan mat no dumagdagas nila kay mo di biglang likaw. Ay wanan niya. Ado kat tinapipintas a babae dita. Imbak man tamalagip mo, mare. Siyak mare, pampanunutak nga ilako dita junk shop dayta motor nila kay ko. Puunay kamatan, tag-junk shop. Kaya't mo asawan, ipir kilo mo. Joy, apay ang nagladaw ka nagawid. Ado din naramid may jay school. Kasta ka na yung tirason mo. Nanang, atay bagakan ka. Ngam di mo ipagbagakan ni tatang ha. Anya dayta. Nakitak ni tatang anak ka motor ijay sentro. Ay naanak ko talaga akasta ni tatang mo. Pasyar a pasyar. Adda nakaangkas a babae iti motor na. Anya? Nanang, nakitak nga intulod na di babae ijay video yan. Sigurado ka iti dayta nga imbagam? Nanang, talaga nakitak. Nakitang tupay dagiti babarkada. Ay, di na pa'y nabayadan dayta huluhulugan a motor na ar-aramaten nan iti kalukwan. Ikamot ngamin iti pagbayad na. Impawashing ko ti motor ko. So, di na ko sila pa nakasta. Impawashing mo? Gawin! Nakapitpitak tupay. Aguray ka, mabit lang. Saan ka pa'y apumanaw? Taado ti kayat ko amaamuan kan ka. Apay manan. Anya dayta, Dayta nga. dayta nagsinan lipstick di takwilyo ti badom. Ka-style na mo ta. Kano nabayag daytan? Kano si kapay tigim matang? Awan ti malagip ko aginatang ko akasta badom. Nag-chicks ka niya. Di na kwilyoon kasla kayat nak mga adanugan ay. Talaga man! Kayat ka adanugan. Ha? Ngam gaputadyak ka bailan. Amok asyak tumitlaang ti masaktan. Iso asanan. Ha? Ang mga numatukol pa'y dahito imak. Ha? Anya manan ti basol ko. Agdamag ka pa'y laang. Kano nakita na ka ni Joy nga adda nakaangkas a babae iti motor mo. Sa dinong tinakakita na. Ijay sentro. Intulod mo ka no jay babae. Ijay video yan. Kwa. Bakit? Oh, makitam, lumablabaga kan, gaputapod no. Ita, agulbod ka pa'y. Nanang, tatang, ada tao. Ha? Pagurayang pa'y laang, tagsarsarita kami kinitatang mo. Ay, ang mga nudya kumpare. Diag singsingem iti motor ni tatang. Agur-ura ijarwar. Ay, kwa. Ninanang mo ti sumangaw. Sana siyak. Na, apay asyak, kat sikat agus usar di ta motor. Kino si kamot yak ululog. Tsak kayatin abayadan. Anya? Ay, di ka man agangaw iti kasta bakit. Aga pa kayo manan. Agur-ura diag singsingem ijarwar. Ibagam, amapan kunto isubli ijay opisina da jay motor. Ay, kwa. Saan? Saan? Apay nga subling mo bakit? Ha? Anya kalaki din. Siyak lang arodan tag gasgastos amang hulhulog. Agar aramid ka kiden iti kalukwan. Ayawanan, magmagnakan, saan kan ngagmotor. Apay nga magmagnakamotin baray. Awan motor ko, tayo sublin ni bakit? Ura di motor ko baray. Inperkilaw ni bakit ko. Awan mo tiyam mo ka, basol ko. Awan mo ta talaga basol ta baray. Ah, Apay akastoy da gito'y misis ta baray. awan konsensya na. Ugaraw da. Awan asida kadata ko namgi dia baray. Mga pasangay.
Dong, wag niya motor ka. Uray mo di motor ko, paray. Uray no sikonan lang. Love ko na niya, paray. Ay, paray, panawan ka tayo nakagtrabaho. Ay, wala, paray. Mapana magtrabahon, paray. Sige, agsinatang ron dito yan. Katwa na, paray. Magnata na mapanagtrabaho. Una, awang motor taan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Gumatang ka iti tricycle? Saan? Ano ako mati tricycle? Aday laklakom? Dami na. Ilaklako da ka no di tricycle da. Kunakmat, asino kumangay ti gumatang di ta tricycle da, kat nakadadaan mo ten, kan karag-karag. Awan ati mayat agumatang. Ibagbagak nga rod nga ilako dalaangan ijay junk shop. Sobra ka mat, no di junk shop. Ay, ala, kumitkita ni Mina. Nangagnan samot ten titungtungan ta. Lakit di Sika ngamin, nagpig sa tingiwat mo. Ay nalakay, pag-iistoryaan da tayo man di tarwar. Asino da kita? Ni manang joy kan manang sitang Anya tis istoryahan da man ay. Dayta ka no tricycle mo akarag-karag. Nasaysayat ka no ila ko ijay junk shop. Unay mo, dayta na pa nang ibababada ka da tayo? Ay, saan la dayta Ado pa'y dagiti mangmangag ko nga istoryaan na. Bayan lang ba rin? Unton masabat mo, kastoy ti bagam. Anya? Pagbanikas ka, sa may baga. Pumapal kay laeng, kunam. Maaramid ko ayamot dayta. Apikid din asan? Naglakalaang mate. Oh, tuladan na, tagbanikas ka. Di nakman angawon akasta. Madingami na talaga dyan ang ko nga istoryaan ni manang joy. Nagpatinggadan tumulaeng. Mauma da. Basta laglagi po mdi imbagakken ka. Pumapal dala da kita. Yoy, umasidag ka man dito itandaman damagakken ka. Anya day tatatang? Kunak man nun alpasin ti kontrata nila kay Muja Brown. Nun alpas ti kontrata na. E di rumbang gagawin ko man. Saan pa'y analpas ti kontrata na, tatang? Nagbayagan nga nagtrabaho dya, Brown. Eh, kano aya, di pimanaw. Hay, saan man atila damdamagin nyo? Mas dawa nga raw. Hay, no di na kaya ti agawid ti saan lang. Da, apay nagsangit ka. Apay da makapasangit, iti naibaga ka na kaw. Paray, agdaman lang damagaking ka. Anya dito pare? Apay, ilakla ko maya dahil tricycle mo. Nagkunamat kan ka nga. Isumitin na damag ko, paray. Nailako di awang magpagpasada ko na pare. Isungar da mas dawag, paray. Dahito, iti pangalalaan mi iti pagbibiyag mi pare. Ay, ni Joy sa tinakangagak, paray. No radya babae, nalaing agaramid iti istorya. Mas dawa nga raw. Ilakong kiday. Nagaraw, ti pasaheros mo. Una, nagado ti sukik ngaglaklako iti palengke. Dagiti teachers pa nga itultulod kaw. Pasaray arkilapay ti pamayanda. Una, ta amuda ngamin na nasingpit ka driver, paray. Nagiti ngamin kakadwa tayo tricycle driver. Kit gundawayan da mo, nagiti pasaheros. Nagngina ti singir da, paray. Apay nga tayo, akas jay babae. Kasano, kitsan mo na nagawawid nila kayo na. Ni, ay wala niya. Apay, mano atawunan iti abroad? Tidamag dito yung lugar tayo, agdan sa kanu babae na, yabraw. Iso asaanin nga nagawawid, paray. Sinayang na ti pamilya na pare. Iso akasta ni Jaw, dakkel ti apal na kada kayaw, kinimisis mo. Tanaragsak ti pamilya yaw, paray. Dagita ka nung amin ti tattao asaan anaragsak ti biyag na. Perdian da ti biyag ti karuba da. Podnaw, ray takunan, paray.
Saan ka man na sumursurot kin makikuyukuyog iti dayjay ajoy? Taapay. Apay, di mo ay madlaw ang naglaing amang perdi iti pada na ataw. Kaya't mo, tamaakaran ka iti kasta nga ugalay. Wan nga rod, kaslamadlaw ko amak akaranak iti saan anasayaat nga ugali na. Iso nga rod asar de nga mo, ti sumursurot kin kwa na. Kasano? Kat umasidagmat nga min kanyak. Ay, kit adaywam Bayam nga umasidag ka iti pada na mahilig nga umapal. Mala, manipod ita, liklik ako onday jay adjoy. Mare, mabit lang! Mare! Partakak ti magna. Nyaman nga tanti pamirdi nga istoryaan na kanyak dayta. Mare! Ay, agay, abak kadagos si tricycle. Tricycle! Pare, adaman la damagakan kan. Mapana ko nagpasada maray. Apay aya. Makadlawak kat. Diyak kayat ti mapaspasama. Ha? Anya day ta mapaspasamak maray? Likliklikan naksamat tan ni bakit mo? Ha? Ay, kwa, Oh, di naksamat kayat agayaman. Kat bay amo na, no, di nakakayat agayang maray. Awan mo't basol ko kan na. Kin may sa maray, binaga kami ni bagat ko. Alimitaran na ti magis-istorya. Ta di na masangaw, ti agtrabaho, iti balay. Dayta nga tati makagapo. Ay kitwan anya pa ngay kumati sa bali, makagapaw, maray. No di na kayat agayam, jakmat kayat agayam. Isulaang ayat ti kaarubak. Amin Manang Joy, apay day taawit mo amasetas? Umay ko itadkan ka. Nakita ka ngamin nga agmas masetas. Itad mo kanyak daytoy? Kat no nagngina daytoy amasetas, manang. Talaga nangina, ngam itad ko kan ka. Taamok anasaya at kaagayam. Ay, kasta ka de? Special day to amasetas para kanyak. Ang itad ko kan ka. O sige, awatan mo. Ay, agyamanak manang Joy. Ay naado pa'y titad ko kan ka amasetas Umay kaagkita ijay balay no anya ti kayat mo. Mabalin? Wen, umay kan, tapno manayunan dagita masetas mo. Ay na, agyamanak manang Joy. Nagado dagito inted mo kanyak amasetas. O saram day ta intad kong abono tapno napartak dangag sabong. Wen manang. Ay, agore ka pa'y gayam. At dapay itad ko kan ka. Mabit lang Aha. Apay nga ta akalaat mo tan asimingpat ni manang Joy. Anya nga ta tinaknakan na. Ay, Mina, umanay siguro kan ka dito a blouse. Ay, awan pagbayad ko iti day ta blouse, manang. Sapay, nagnginan samay. 1.5 laang mat. Saan nga minan nga umanay kanyak? Iso nga itad ko kan ka. Ay, agasem ngay. Tawan 5 gayam. Jak ilako, ipadawat ko kan ka. Umanay kan ka dito Sige, alaamon. Ay na, agyamanak no kasta manang Joy. Ayun gayam, ibaon mo to dagiti anak mo alalaki Tao may dabag ka tan dagita amasetas. Wen manang. Apay dagi jay masitas ngayon pabagkat mo kadagiti anak mo. Naggapon samot iji balay damanang Joy. Wen lakay. Impadawat na. Sigurado ka ngayon padawat na. Lawlawagan, taamangan ki dimot no pabayadan na. Impadawat na. Inikadnak to pa iti blouse anak angin-ngina. Ay, 1.5 sika. Impadawat na kun kaday tanangin na blouse. Wen. Impadas ko kat imanay mo't kanyak. Ay. Bagay ko pa'y Bakit? Agan anad ka, iti ta babae. Tani kumparik a dyan binagaan na ni bakit na aliklikan ng asit kan day ta Joy. Ay, kasta ka day. Agsipot-sipot ka. Kada kanugayang babae nila kay na iji abroad. Iso asaanan nga gawawin. Ay, no kasta. Saan nga rod naragsak ti biyag na?
Awan serbi na adjoy tinagan na Tanakaladladingit nga rod tibiyag na may. Kan naalas pa, iti ugali na. Oh, kabayatan nga agsibsibog ta iti masetas ta. Ada istoryaan ka. Anya nga day ta, manang. Amamom ni sita nga niya. Wen, katno agayam kayo, saan aya? Idi agayom kami. Ngam saan itang. Apay nga manang. Ay, jak kayat ti ugali na. Anya aya ti ugali na asaan mo akayat? Naglaing nga umutang. Ngam di namot amot agbayad. Adda utang naken ka? Ay na, narigat lati agsasaukat. Manungay ti utang naken ka? Kastoy. Ay, ipakpakita mo't day ta 5 aramay mo. 5 gasot, wano 5,000. Kasta ni Ay, impakita man nun, dagita sa 10 aramay mo. Kaya't naasawan, asa nga ribaw. 20,000. Nagadumot tayo. Idi mutang inikakadagos. Idi agsingira kon, numakita nak, itarayan nakig din. Ay, kastagayam ti ugali day jay a babae. Iso ano umay umutang kan ka. Amam na niya tiramidam. Jak pautangan manang. Adaywam ket di Umadayo ka kat di mon pampansinan. Wen, kastanto ti aramidag. Dua talaangan nga agayem no kayat mo. Ay wen manang Joy, day talagayam. No kasapulam ti kwarta, ibagam lang kanya. Jak pa'y mat kasapulan ita. No kasapulam to, pautangan ka. Awan interest na. Agyaman na ano kasta. Ay, nimot manang sitang, day ta sumungad. Kabutang nakday ta. Oray kita Mare sitang! Mare! Pinartakan na nga agpay so timma dayo. Kunak tumad kan ka. Mabutang tadadakas nga aramid na. Amukkat apirpir nak ni Joy kinimina. Bayam lang, no niya ti kaya da nga ramidan. Basol dala ti basol dan bakay. Jakmat nga rod kayat adakas ti imahik kinimina. Addan tulat ta panawain amaamuan na ti kinapudnaw. Anya lang atan tis istoryaan na kontra kanya. Basta saan nakalaki din nga anoy. Bayam lang, mauman tulat ta. Tiyawanan bain alalaki. Babaero. Apay nga sangsangit ka? Nagsakit tatang. Talagang adda babae nila kay Kuya Jay abroad. Kat saan lang nga may maysa. Aduda. Ay, unay batain. Uray saanin nga gawawid. Bay amon ijay. Imbag pa'y dami na kansita nga kumare. Nagsisingpat ka nagaanos na giti asawa da. Yan nga road. Kat natumpo nga magayam ti babae raw. Siya nga'y, pudno ang nagabron nila kay ko. Impayaramidan na kami pa'y nga agiinay tidak kalabalay. Ng babaero may. Iso nga ron ako nakabayamon. Siya kung ti pag-istoryanda dito lugar tayo tatang. Diya kung mailamang ti pudno nga aramidan nila kay Kuya Jaya bro. Nagadumot na ita pinalengke, Mina. Ay na, makalawas nga abastume. Damagak man kan ka, no niya tis istoryaan ni Joy, may papan kanya. Ha? Ay, jak kayat nga agapa kayo manang. Iso ambay amon. Naskan ama amwak, tapno amok ti pagluglugar ha. Saan ka ama danagan? Ta saan nakakaskan kwa na? Ano adamangan nga? Apaan na dyan ang ibaga? Uray saan mat apudno? Apay, pudno aya aba intimil ti utang mo kankwana. Baing timil? Adaya mo ti utang ko kankwana?
Ay, uray 5, awan. No kasta. Sana pud no, mana? Agpapautang. Anggam jak imutang taamuklatan akastoy ti mapasamak. Ibagbaga na siguro ari kliklikak. Gapo kadagiti utang ko kan kuana. Ay, won. Kasta nga rod tinakunana. Kinapudno na, likliklikak. Ta iso ti bili nila kay ko kanya. Gaputa saan anasaya at ti ugali na dayjay a babae. Idi, sika ti pirpirjan na kanya. Sa ita, syakmatan ti pirpirjan na kan ka. Di ka madanagan, manang. Jakmat kit di mamati kadagiti ibagbagana. Ay rumbang lang asaan mo apatyan. Taawan kinapudno na. Basta, amamutamatan ti tunggal maysa. Kan amutamatan ti ugali na. Ay, anya laki din ti kasta nga ugali ti tao ay. Saan na nga amo ti makontento no anya ti addakan kwa na. Nalaing pa nga umapal itibyak ti sabali at tao Ngamen, saan anaragsak itibiyag na. Makitam ti ugali na dayja Joy. Tapay, Istoryain na at tinakaw mo kano ginangina a blouse na. anya, unay mo daytan. Nakabilag kano ijerwar. Kat sinukit mo, tanabayagan a kursunadan. Ay na, makitak to lang day ama ng Joy Ay, makita nanto. Nasaya at nagkita tanina. Well, nasayaat mo ta nagkita ta, manang Joy. Nagdagas mo't gayang tis istorya may papankanyak. Nadayamat is istorya. Is istorya asinukit ko jay blouse mo anagngina. Jay imbilag mo a blouse mo. Ay kwa. Pues, kastoy itati maibagakkan ka, manang Joy. Ni, nagbanikas ka matan iti sangwanak mina. Umapal ka laeng, taay ayatan nak nila kay ko. Kan, naragsak ti pamilyami. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, ditoy drama tayaw, Anya Laki Din.